Guys, jotono no lamsugo, tini hingka hingke ang phungni simi no vlog start khaikha, hingke tabuk hingka hingke phungni 7ta mo hai baji tongo, jotono phung kaham, hingke tabuk ang kisa tiffin swlamgana. Hingke tak amo tam songkha naigena nokgani o kisa habai tam songkha mui. Tam songkha khulugwi naigena. Oh, amo khe mulai song paikha phung asiri siri. Bo khe phungni dati no baso, 5ta rogo no baso, hingke mai mui se munri paikha, ang khe tabuk se 7ta tamo se baso. Bini mai mui munbai, hingke bono tabuk bongno phat phat tiffin se khlaima rohorgra nai, hingke tabuk tiffin khlai rohorgra na bongno. Iko mo hingke puri khaina bagwi moida miya horono, thanai horono ama sapigwi tonwi rwkha ta kholobwi. Hingke kisa kisa siping rijak, norok kisa kisa kosom nuk mankha na bo siping se rijak. Hingke tabuk ang obono tiffin khai rohorgana kho borokno. Iko hingke tabuk khe ang gol gol swlam paibaikha, norok nuk mankha na kuphur kuphur naithok naithok. Hingke amtwi khaino se awang hingke naithogwi tongkha, hingke tabuk borokno teisa siping rwui ang belamani phunukgo norokno, hingke tabuk khe iko kaisa belai paikha, tabuk oro teisa sakao siping rwnai, bisingo to already rijakno, teisa riphikha ta hingke iko omo khe siping, omono chini siping kuphur, hingke obono ang tabuk riui nai belai tongo, hingke tabuk omo bela bainai sergranai, norokno phunukgano nai tongdi last paithak jora. Hingke kobono bo jotono omo hai kheno siping riui kaisa kaisa khe bela bainai joma khainai sersinai ta eklogi. Ko puri serbai baikha tiffin, tabuk borokno rohorna bagwi phatigana. Tabuk tai rohornai. Hingke tabuk khe ama song habo thangkha, hingke borokno tiffin rok khlai rohor paine kisa rest khlai tongkha, hingke tabuk mai chanai, hingke tabuk ang mai chasini, babu phatsa bo bazar o mui diporni mui songna bagwi mangso rok paina thangjak, hingke bo mui paisini ang bo arsini mai chaui pai tongsinai tei mamui songna bagwi diporni songna nangani khe. Hingke tabuk khe haino bono naisingkhe haino video rok khlai tongkha ta haino. Hingke guys, tabuk khe ang phungni mai twi chai paikha. Hingke mai chabaimani tabuk rest khai paina, tabuk mamui songna kho, hingke norokno phunukgwi nai tongdi. Hingke godok khaina bagwi khamta rok saigena kosoi rok. Kosoi to agini saijak, ama sai kwlangma ta. Hingke habo thai se bono ready khai kwlangkha khamta rok khagwi. Tabuk khamta rok sainai godok khaigena kho. Hingke tai godok ready khaigena. Ani godok somoso berma di ready khai paikha. Hingke mo ready khe box o risinai. Hingke tabuk omo mosola ready khai paigena tok bahan songna bagwi. Hingke iko obo tabuk mui no ang sugna kho, mui suinai ready khaigena, hingke yang mosola rok hingka khe jotono alu rok, piyaj rok jotono ready khai paibaikha ang. Hingke tabuk khe iko oro mosola rok bo tongo kisa, omo bo rinai, gorom mosola rok khe gura rok tongo tamo rok, direct mane gura packet hingke obo jeera ma toknai omono, tokjakya si, hingke bono teisa ma phulon. Hingke abono iko tabuk abono suinai, ang kole suinai hagana, suinai hakuinai ready khaigena ta. Hingke tabuk hasing tokgana, hasing togwi rigana kho. Moso rok, piyaj rok khe toyo, yango nadi ripai baikha risum rok. Hingke tabuk hasing bo tok paikha, hingke hasing risinai. Hingke iko tabuk khan mui munkha, hingke tak doina ri risinai, bwtwi tei kisa rana tongkho, hingke phano doina ri rikha ta. Wngkha godok hingka khe thaisingo no munui kariui aphuru godogwi paikha. Amo khe norokno phunuk manliya, ang kisa tak dol duri o mamui song tongmani bwla. Habani borok rok mai chana nang haija tongo, hingke aboni bagwi. Hingke iko obono ta mui colour khe omo hai se wngsio, colour amswk naithokliya. Chwng moso kwthwi mane moso guri use khaiya ta, amswk chini ro gas bario hinui ne. Moso kwthang bai simi no mui chao aboni bagwi. Hingke tini ni mui bo omo haino moso kwthang bai simi hingke ba colour omo hai wngkha. Hingke tini ni vlog amswk wng sinai, hingke norok tini ni vlog nukma khana short se, amswk long liya, just 4-5 minute hingke. Abo ang mane next time teisa long khlainai video khlainani chesta khlainai. Teisa long vlog khaino. Hwnkhe abono tinini vlog amswk no wngsinai, hwnkhe norok bahai wngjakha tobo o chikon sasa vlog no kisa comment khe sabaidi. Hwnkhe norok bai next vlog o teisa nukjak phisiwano, hwnkhe je kwtal ani channel o nai tongnai tongkha hwnkhe kisa subscribe khlai baidi. Hwnkhe teisa next vlog o malai phisiwano norok bai. Hwnkhe jotono no bye.